Hola de nuevo otra vez, espero se encuentren muy bien. Soy Fernando Rubalcaba, mejor conocido como el Profe Fercho para los que no me conocen. Y nuevamente les toca trabajar conmigo el día de hoy. Espero les sirva bastante el trabajo. Un saludo para todos. Iniciar con la parte del calentamiento. Esto nos sirve para evitar cualquier lesión por el trabajo que vamos a realizar. Recuerden, es importante hacer un movimiento de articulaciones, tanto de la parte superior como de la parte inferior, ¿sí? Además, podemos incluir 5 minutos de cualquier tipo de movimiento. Pueden ser aquí saltos laterales, pueden ser jumping jacks, puede ser rodillas arriba, puede ser taloneo, pueden saltar la soga, lo que ustedes gusten. Incluso pueden estar variando los movimientos. Esto es para entrar en calor para el entrenamiento. Continuamos. Para nuestro primer trabajo vamos a requerir un banco, una silla, un cajón de madera, incluso si en casita tenemos una barda que podamos utilizar, estaría perfecto. Lo que tengas ahí es lo que nos va a servir para el primer trabajo, el cual consta de lo siguiente: con ambas piernas vamos a hacer un salto para caer en la parte de arriba de la superficie en la que vamos a trabajar y vamos a descender con una pierna a la vez. Vamos a repetir esto durante 10 veces. Aquí está el ejemplo: piernas juntas, vamos a ir arriba, bajamos, arriba, bajamos, arriba, bajamos. Esto hasta llegar a 10 repeticiones para terminar la primera ronda. Continuamos. Para nuestro siguiente trabajo, el trabajo número 2, vamos a requerir nada más una barda, cualquiera, porque vamos a hacer sentadilla isométrica. Aquí el ejemplo. Vamos a ponernos como si estuviésemos sentados en algún sitio, un banquito, pero no hay nada, durante 1 minuto. O sea, correr el cronómetro, 1 minutito, termina y se levanta, ¿sí? Pongo este lado de la postura para que pueda verla de lado. Aquí, bien recargadito, 1 minutito, ángulo de 90 grados nuestras piernas. Pasan 80 segundos, nos levantamos. Ese sería nuestro segundo trabajo. Para el ejercicio número 3, es necesario contar con una barda, un escalón. En este caso yo voy a utilizar un block o un ladrillo para poder hacer el trabajo de elevación de pantorrilla, el cual consta de que con solo una pierna vamos a detenernos de alguna barra que esté a nuestro alcance sobre nuestro objeto y vamos a hacer 15 elevaciones. 1, 2, 3, 4, 5. Y ahora cambiamos con otra pierna. Recuerden estar en una postura correcta y hacer las elevaciones. 2, 3, 4, 5. Vamos a hacer 15 con cada pierna para terminar la primera ronda. Para el trabajo número 4 vamos a hacer una sentadilla como la que ya todos conocemos. Vamos a posicionar nuestras piernas a la anchura de mis hombros. Vamos a llevar las manos a nuestra nuca y vamos a descender. 1, 2, 3. Lo voy a hacer de perfil para que puedan ver cómo mi espalda tiene que estar completamente recta. Igual, piernas a la anchura de los hombros, manos a la nuca y bajamos. 1, 2, 3, 4. Así hasta llegar a 30 para terminar la primera ronda. Para nuestro quinto trabajo vamos a hacer una posición piernas juntas, manos a la cintura y vamos a hacer desplantes tradicionales como los que ya conocemos. Vamos a ir hacia adelante, descendemos. 1. Podemos alternar con la otra pierna o simplemente podemos hacer 10 con un perfil y luego cambio. 1. Regresas y vas con el mismo perfil. 1. Regresas. 1. Lo vamos a hacer casi que mi rodilla toque el suelo. Venimos, bajamos. Venimos, bajamos. Espalda siempre bien recta y hay que hacer 10 con cada perfil para terminar la primera ronda. Continuamos. Como ya bien lo saben, nuestro material de todos los días, una toalla para secarnos el sudor,
nuestra botellita de agua para mantenernos bien hidratados todo el tiempo. Terminamos estos 5 ejercicios y vamos a detenernos un minuto, tomamos agua, nos limpiamos el sudor, respiramos, pasan los 60 segundos y nuevamente repetimos el set, los 5 trabajos. Vamos a repetir esto durante 4 rondas. Para finalizar nuestro entrenamiento vamos a hacer 10 variantes de diferentes estiramientos con 12 tiempos cada una. Tú puedes hacer los estiramientos que más te gusten o que más te sirvan. ¿Sí? Trata de enfocarte en la parte inferior del cuerpo. Si tienes dudas o no sabes qué estiramiento de hacer, puedes preguntar a cualquiera de tus coaches, incluso a un servidor, y con gusto te orientamos para que hagas un buen estiramiento. Una vez terminados nuestros 4 sets de 5 ejercicios y la parte del estiramiento, sería todo por hoy. No sin antes despedirme y agradecerles a todos en casita que hayan seguido nuestro video, que lo hayan hecho, sobre todo. Comenten cualquier duda, cualquier comentario acerca de esto, para seguir creciendo. Todo esto es para ustedes, chicos. Espero les esté funcionando bien. Un abrazo a todos. Nos vemos.